Una no send us message. Una no send us message. Where we dey do the matter? Una no come out to come to say una no send us message, which we agree. Okay? I no ever talk say I first dey support anybody for this social media. But una wey be viewers, wey be supporter, dey feel say una dey love. Una dey think of tomorrow. Una dey think of tomorrow. No. Remember say sometimes when you say you are a lawyer, you dey use your own, dey spoil your own. Una no send us message. Which right una get to tell us to stop? Since una no send us, na we do am by ourselves. So una believe say una get any right to come tell us when to stop and when to stop our work? No be the same work we dey work when we take come across the matter on ground, na we still talk put. So as una no send us message, which right una think say una get to come dey comment for my page say stop, stop? Yeah, he say make una stop. You dey craze? Na she go tell me make I stop? Na she open my page for me? Na she tell me make I start? Na una tell me make I start. Talk like say na una go tell me when to stop. Na una go tell me my work. My work, na una tell me to open page to dey do my work. Abi I tell una say na during KO family matter, na me take start this blogging work? No, why una dey do like Ozuo? Why una dey do like Ozuo? Why some commenters go dey comment? If you no love what I'm doing, if na because of how you take follow me, and now you no love what I'm doing, unfollow. You are free. You dey feel me? But let me tell you, una dey reason. Remember, sometimes you think some people will just come to you. People that you will call tomorrow, you go use your own to yeye am. How can you be ungrateful to person tomorrow? You expect everybody not to learn from it? No. And all those you yeye 5K supporter wey according to wetin dem dey call una. Because the way una dey act, e no be like say una really get number 6. And he no send you message, he no send you message. Why una no dey comment the same message, the same comment before? Eh? Why una no dey comment am? Una know say these people, all those bloggers wey una dey talk say dem dey cry because say dem tell them say dem no send the message. Na the same people when she go need her help in times of need. Social media, she don comot for social media. Una know wetin go happen tomorrow when una dey use una own, or in the name of say una dey support with una close una eye dey support person. Eh? Why una no open page when una dey comment? I see when I come across Tina video yesterday, a lot of people dey comment say he no send una message, he no send una message. Una no know that one. Una love her so much. Why una no open page? Make una come dey support am that time. Me, I no support anybody. I do my work. But I still learn from my work. So I use this opportunity to tell all bloggers, make una no dey put another man matter for una ear. Because una feel disappoint. Na make me no feel am. Because I know say na my work I dey do. You say I dey do my work. Come! How dare you people to ask me to stop? Are you in the right position to tell me to stop? I stop when I want. After all, una say una no send me, ask me to start. Why e go be say na una go tell me to stop my work? Everything for social media I did. Abi my introduction wey I dey do during the period, una no dey see am say na I be amebo. Anything wey I come across on social media, na I take dey treat. Na amebo work I dey work. So wetin come be say na new thing to una? Uwa sun uwe de never wa. Even dey kpa una. The matter na e don finish, and una expect me I no analyze. If I come back, my people, I go come analyze one important video to una. I come, I be analyzer. I go first, e get one video wey I come across for Mommy Jode page. If I first come, I first analyze that one. But from that one, I go analyze another one. Uwa sun uwe de never wa. Una look me like una ekita. Una look me like una ekita. No, I no be ekita. No be una tell me when to stop, when to start. No be una tell me when to stop, when to go to stop. If I dey introduce myself well for this social media, say I be amebo. Anything wey I come across, na I dey carry. Na bloggers I be. I dey blog. The same way, even person wey I dey talk to, she no dey blog. During Korah video, she no blog. Everybody dey blog for this social media. She no dey carry people video. She dey carry people video. So why is my case different? Say me, I no talk for wetin I see for ground. My work and her work is not the same. She dey create her content, she dey blog. Me too, I dey create my content, I dey blog. Na my work. I no dey create my content. Wasungu, this one no be content. Thank you. Give me love and like. Make una know, make una remember tomorrow say today, amegboma you pe ran pe gbava. All those ones wey una dey tell all presenters say dem send una, dem say dem send, dem say dem send before, now dem no send. Remember say una go need their help tomorrow. No be me o, because me na truthful way na I dey. I no get anybody way side wey I dey talk like say I come dey say he disappoint me, no disappoint me. Awa, you dey feel me? Wasun, wasun, wa gbo wa. Look, make una no dey comment that yeye comment for my page, and na my work I dey do. I no dey in support of anybody for social media. I no be anybody puppy. If you want me to be your puppy, you pay for it. Yes, thank you. Everybody na hustle we dey hustle. Abi I come carry your own, leave my own. Okome. Una bye bye for now. Give me love and like. Ciao.